Ureueng chik meutuah ayah yang berbahagia. Allah sebagai pelindung geutanyoe, Allah akan geumé geutanyoe dari alam gelap gulita ke alam cahaya, petunjuk, iman, ilmu pengetahuan. Minadz dzulumati ilan nur. Dari nanggroe nyang gelap gulita geumé kepada alam nyang penuh cahaya. Cahaya petunjuk Allah Subhanahu wa Taala. Nyang peureulée udeb lam donya bahagia, Teungku meutuah. Bahagia kategori jih meunurot agama, kon meunurot hawa nafsu geutanyoe. Bak makna ayat nyang tabaca lé tanyoe sabe, "Rabbana atina fid dunya hasanah," nyan geutafsir lé ulama, itu petunjuk. Nyang meunan ureueng chik berbahagia. Kita meudoa sabe, "Rabbana atina fid dunya hasanah," ya Allah, neubri keupada kamoe bahagia donya. Bahagia donya maksudnya beuna dalam hidayah Allah Subhanahu wa Taala. Maka bahagia donya tidak identik dengan materi, dengan benda. Bahagia donya muphom jih keuteunangan jiwa. Jiwa baru teunang apabila hati teunang. Hati baru teunang apabila hati itu bersambung dengan Allah Subhanahu wa Taala. "Ala bizikrillah tatmainnul qulub." Makanya, ureueng teunang gohlom teuntée seunang. Ureueng seunang pasti teunang. Ya benar. Karena apa kan? Karena makna teunang bunoe, bahagia bunoe adalah petunjuk Allah Subhanahu wa Taala. Jadi kon materi, kon benda, kon péng, kon pangkat, kon donya nyang meunan muphom dalam ayat nyan, ureueng chik yang berbahagia. "Wa fil akhirati hasanah," ya Allah, neubri keupada kamoe di nanggroe akhirat bahagia. Kiban bahagia akhirat, "Wa qina azabannar." Meunyoe hana geupeujôh tanyoe dari apui nuraka, dak ada bahagia akhirat. Nyoe ureueng chik berbahagia. Nyoe udeb siat lam donya nyoe, droen udeb, lôn udeb, gohlom beutôi udeb nyoe. Pakon gohlom beutôi? Mantong maté ikeue. Ikeue geutanyoe maté ipreh. Maka udeb nyang beutôi adalah kehidupan al-hayatul baqiyah. Itu namanya hidup. Uroe nyoe gohlom teungku. Nyoe baru udeb lam donya, al-hayatul faniyah, anco, patah, rusak, binasa. Ndak ada yang abadi kecuali zat Allah yang baqin. Baqin nyan berasal dari kata baqiyun. Ureueng Arab kayém geukheun baqin. Ya benar. Cuman zat Allah nyang baqin, hana rusak, hana ancu, hana patah, hana binasa, tidak takluk kepada zaman, berkembang dan sebagainya apapun, karena semuanya milik Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe meunan ureueng chik yang berbahagia. Nyoe mangat tapeugah talagée-lagée nyoe, karena lam lingkungan pendidikan. Karena droeneuh nyoe ureueng beuet sabe-sabe, nyang hana peue tapeudetail that meunan mantong ka muphom. Ureueng chik meutuah ayah berbahagia. Bék ipeungeut tanyoe lé nyum. Jangan ghurur, artinya terpedaya. Ladôm terpedaya ngon buet maksiet, sang nyoe ka beutôi peubuet laju. Pajan cit lom tapeuleueh layang meunyoe kon watée na angén. Ya, ya, terpedaya. Pajan cit tameu'en meunyoe kon watée muda. Ipeugah lé ngon-ngon, peue taseumbahyang tanyong keudeh tajak beuet-beuet. Bék lé awai that mantong singoh rhom jawi lom. Lantak peue nyang na aju ilée. Sabab Abu Syik lôn rumoh 85 thon umu, gohlom maté. Pike jih trok 86. Itu namanya ghurur, terpedaya, peugah lam kitab, ureueng chik yang berbahagia. Ha? Ha, ladôm teuh malam, peusapat ureueng, peurunoe chip. Nyan pih lagée-lagée. I gurée, i balée, peusapat ureueng geuseumeubeuet. Di gurée nyan peurunoe chip, laén-laén macam. Na murit 20 seumalam. Nyang meunoe buah cara bloe, bloe pakèt. Ha, nyang keunong raseuki, nyang hana keunong, nyang hana keunong, boh péng lom, woe rumoh peubloe padé, bloe lom. Ya, nyang kon bak tayong keujadian luwa nanggroe mandum. Bak tayong hana ureueng dalam, nyang ureueng seuramoe Meukah u pane lé, jih Meukah nyoe seuramoe. Meukah keudroe seuramoe meuklèh. Ladôm tabang dan dideungoe, ureueng seuramoe. Ureueng chik yang berbahagia yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, udeb lam donya nyoe tanyoe mandum, phon lé lôn sabe lôn peuingat lam dakwah, ureueng peugah lé lôn phon, nyang meunan mi. Jadi dakwah kon hanya untuk pendengar, tapi juga untuk penceramah itu sendiri. Udeb lam donya nyoe bék hana meuho tujuan. Tujuan nyang meuho menurut Allah, bukan menurut kita. Menurut Allah Subhanahu wa Taala, tujuan udeb adalah liya'budun, liyasjudun, liya'rifun. Itu tujuan hidup. Bék meugawa. Ladôm karab maté hana mupeue lom tujuan udeb. Ya, mi ureueng chik yang berbahagia. Terima kasih banyak, gurée. Ka neutem seumeubeuet. Terima kasih banyak tokoh masyarakat. Neupeuna beuet sabe bak dayah nyoe. Dari jameun lôn jak keunoe hantom kosong dayah. Alhamdulillah, sampai malam nyoe hana kosong. Alhamdulillah. I Tangse meutuwah nyoe, mulai dari tamong keudeh menuju Tangse, bék itamong ajaran aneh-aneh keunoe, bék. Hantom tadeungoe macam-macam di Tangse jameun kon, ramé ureuëng tuwah nyoe. Geubri rahmat dum lé Allah Taala, bék boco sagai sinoe. Jaga baik-baik. Ya, meunyoe neueu ka boco, neujak tempel. Ya, bék itamong nyang keu-keu keunoe. Kiban geupeumakmu udeb droeneuh. Inoe Tangse meutuwah nyoe. Karena ketaatan. Oh, kamoe yakin useuha Teungku Yusri. Adak brat useuha, meunyoe Allah hana geubri rahmat, putra useuha teuma. Nyang boh-boh drien ka tabeue ni peumameh tu. Meunyoe droeneuh cara. Nyan meunan, beutinggai keu Allah, yuk. Kita selalu musyahadah, bermusyahadah. Bahwa mandum atra Allah, atra Allah, atra Allah. Biasakan lagée nyan. Supaya geutanyoe beutôi-beutôi ureuëng meuiman, Bu. Bék teukabô, hanjeuet. Bék peugah lé gob, "Uma keudè bang ka lagak that. Nyang ka u likot ka meunan, gohlom nyoe barang pih ka le." Alhamdulillah, atra Allah. Meunan beubiasa. Beubiasa meunan. Aneuk miet carông-carông jok bang, alhamdulillah, atra Allah. Hai jok bang, ureuëng nyan gohlom keudè saboh, nyan gohlom ka padum boh ka atra droeneuh. Alhamdulillah, atra Allah. Bék sagai duek atra nyan, teukabô bak geutanyoe. Hana layak teukabô, Fir'aun teukabô. Geulantak lé Allah teusuet rumbong. Ha? Iji bahkan diklaim droe Tuhan. Maka jangan coba-coba menghina Allah Subhanahu wa Taala. Bék hina Allah, bék hina agama. Jangan menggunakan pangkat, jabatan dan sebagainya untuk menzalimi agama Allah Subhanahu wa Taala. Ingat, Fir'aun luar biasa kuasa. Tapi dipancung lé Allah siat sagai. Nyan Fir'aun asli, pulang Fir'aun, Fir'aun second gampang. Macam pungo tu. Ya, ureuëng syik meutuwah yang berbahagia. Lôn doa secara khusus. Ya Allah, neubi masyarakat Tangse, siapa pun yang tinggal di Tangse, selamat iman dunia akhirat. Nyoe kon ka jameun lôn pidato, tapi meunoe lôn peugah sabe bak droeneuh. Kon pane Teungku Yusri mangat seunang tanyoe. Kok kubuat seunang droe meunyoe susah droe. Memang begitu adanya. Nyang meunan ureuëng syik yang berbahagia. Ya. Jadi, mari geutanyoe bék ghurur, jangan terpedaya dengan kehidupan duniawi. Pasti takeubah. Donya nyoe takeubah, pasti. Ya. Maka berbuat baiklah. Taikot Allah. Tameulakée sabe bak Allah. Keunan geupeurunoe lam surah Al-Fatihah geupeurunoe lé Allah Subhanahu wa Taala, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Droeneuh nyang kamoe seumah, ya Allah, bak Droeneuh kamoe lakée tulông. Nyan cuba perhatikan kalimatnya. Awai kalimat "Iyyaka na'budu", baru "wa iyyaka nasta'in". Bék neubalek. Lam praktek ibalek lé manusia dum, "Iyyaka nasta'in wa iyyaka na'budu." Nyan lam praktek ibaca beutôi tu. Watée lam seumayang ibaca beutôi nyan, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Putra nyang nasta'in nyan putra. "Ihdinas siratal mustaqim." Siratal mustaqim yang bagaimana? "Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin." Nyan sabe talakée. Jadi tameulakée sabe bak Allah, tapi bukon takeureuja ibadat baru tameulakée. Meunijak u blang, neumeutani dan sebagainya. Neulakée bak Allah, "Ya Allah, neubi raseuki." Woe u rumoh, Allahu Akbar di meuseujid, beurangkat. Bék lakée tok. Meunyoe tok meulakée, neusitée meunyoe kon haba lôn. Droeneuh na keureuja bak toke. Neujak aju bak beungoh gohlom keureuja, lakée gaji jeuem meuhai peuduek paleuet. Poh 8 mantong toke neujak lé, atau gaji uroe nyoe, pom ipeuduek aju. Keureuja gohlom gaji lé. Iyyaka na'budu. Sembah dulu, baru meulakée. Nyan meunan, ureuëng syik berbahagia. Mangat geutulông lé Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe gawat nyoe. Teungoh gawat nyoe. Keu nyang meutakot-meutakot droe, droe teumeuko. COVID-19 ngeri that. Lôn deungoe kana Omicron lom, ka Arab na, jih beuteubiet-beuteubiet pada janda galak tu. Ukeue mungken kana lom, lheueh nyan hana teupeue lom. Nyan 2019 COVID-19. Ibu-ibu yang tidak pernah membaca, ureueng tuha, deungoe lôn peurunoe droe. Nyang jarang-jarang kenapa ada peurunoe. Apa itu COVID? COVID artinya coronavirus disease. Disease itu penyakit artinya. Watèe lôn pidato, lôn peudeueng keu likot inoe lôn peugah bak droeneuh. Lôn hana tuwoe, droeneuh tuwoe urusan droeneuh. Asai penyakit daripada dosa manusia. Ka trok. Ndak jameun ka meunan. Ureueng jih lôn peugah lôn dalam ceramah. Rayeuk dosa, rayeuk penyakit, canggih dosa, canggih penyakit. Nyang kan kalon. Lôn tanyong bak droeneuh. Na pernah neulumpoe droeneuh bak saboh saat tanyoe akan tôb babah mandum? Na neulumpoe? Hana, dai lôn pitat. Dan nyan hana peureulèe teungku. Meunyoe peureulèe, meusé peureulèe manusia pakai tutôp. Watèe peureulèe pakai tutôp baju lé babah, lé Allah Taala. Geulinyueng pakai tutôp, babah pakai tutôp, idông pakai tutôp. Hana payah tutôp. Meskipun teuha, ladôm, babah teuh malah abéh teuha. Ndak ada masalah. Singoh teuh geubeudôh hana keuraleueb lam babah. Hana itamong keululu lam idông, lam geulinyueng. Ndak ada. Pakon geuyue jaga lé Allah bak malaikat. Nyang ka jaga hamba lôn teungoh éh, teungoh teungeut. Begitu sayang Allah kepada geutanyoe. Masa tanyoe berbuat maksiat? Bibi anak Adam. Ya. Geubi raseuki, imuboh boh drien, boh drien geulom abéh, boh langsat ka imuboh. Boh langsat geulom abéh, padé ka panen. Lagèe nyan panen padé, ka lahé timon di dalam. Hana pré-pré geubi eumpeuen. Bèk, bèk, bèk beungèh-beungèh lah. Nyang ureueng-ureueng nyang maksiat, eumpeuen bèk takheun. Keudroe peue beungèh ni droe ureueng taat, kon eumpeuen berarti. Hana pré-pré. Masa ka lawan Allah Subhanahu wa Taala? Nyan hana adab. Kiban gohlom pemberian Allah. Allah Maha Kuasa teungku. Allah bisa berbuat apa saja. Fa'alu lima yurid. Nyoe gohlom ka 2021 mantong COVID. Tadi nyan COVID-19, 21 mantong hanjeuet lé COVID-19 payah kheun, payah kheun COVID-21. Apabila COVID terus-menerus hana piôh-piôh, maka namanya menjadi COVID forever. Sampai-sampai laju COVID. Sabab tadinya namanya COVID-19. 19 nyan 19 lagi. Coronavirus disease 19. Artinya 2019 itimé phon penyakit nyoe. Lam bahasa Inggris, nine sikureueng. Tulisannya nine, bacanya nine. Bahasa munafék lagèe nyan, meunoe tuléh deh baca. Ya, hana lagèe na bu jih, ha? Bacanya nine, misal baca nine, khém gurèe, ya kan? Bacanya nine. 10, 10, bahasa Inggris, 10. Meunyoe tagabong 10 dan 19, hanjeuet baca nine ten. Payah baca 19, itu aturan kaedah jih meunan. Semua bahasa itu punya kaedah, ya. Ureueng Aceh kon 19, geubalek ureueng Aceh. Nineteen, ha. Pane nineteen, lagèe nyan vaksin lam-lam di plueng. Ha, ha. Keudeh muphom. Cara ngon ureueng Aceh. Nyoe balek bahasa na dua ureueng Aceh. Kok cara ureueng nyoe. Dari sinoe trok luwa nanggroe cara ureueng nyoe. Meuneupatéh, nyoe nanggroe rot di sinoe na ureueng Tangsi. Ureueng Tangsi di Sydney, di Australia. Bunoe lôn deungoe na sumbangan dari Australia. Berarti ada orang Tangsi sana. Ilôn pernah meurumpok ngon ureueng droeneuh di Eropa, orang Tangsi. Lôn pernah meurumpok ngon ureueng Tangsi droeneuh di Sydney, di Australia. Meusti tapeugah nyan biôh, meunyoe tanggap peureulèe. Tapi lôn keuneuk peugah masalah Tangsi keu Australia. Ureueng chik meutuwah ayah yang berbahagia, ya. Pakon na tanyoe na? Karena salah manusia. Mungkin lôn na salah cit, kon droeneuh mantong. Semua manusia ada salah. Sebab Allah tidak pernah menzalimi hamba-Nya. Nyoe ata talakèe teungku. Ata talakèe nyoe. Pakon jameun geugulong geuleungkot bumoe Sodom. Masa nyan Nabi Lut geudakwah, hadirin berbahagia, dipulok lé kaum Sodom. Dipulok, dimeukawen agam dari agam. Mereka melakukan perbuatan fahisyah, padahai geutham lé Allah Subhanahu wa Taala. Geudakwah lé Nabi Lut, Dikheun bangai keu Nabi Lut. Kan hana adab keu Nabi Lut ikheun bangai. Akhirnya Nabi Lut geumohon, geumeungadu bak Allah, geupeugah lé Allah, "Lut, kamu keluar. Pakat laju ureuëng nyang patéh gata Lut teubiet." Geuhamok awaknyan lé Allah Taala, geubalek deungoe. Geubalek bumoe Sodom, geubalek lé Allah Subhanahu wa Taala. Gampang geubalek. Meusti tanyong lé awak nyoe, masa jeuet geubalek bumoe? Allah nyang balek, karena donya nyoe ata Allah geuneuk balek-balek keudroe urusan tanyoe. Meunyoe tanyong, mudah geubalek? Ya mudah lah. Tentu saja leubeh mudah balek daripada geuciptakan nyang pertama. Ka leubeh sulet geupeugét phon daripada geubalek ata nyang kana. Nyan ngon akai. Ma bak Allah pane nyoe meunan. Segalanya tidak ada mustahil bagi Allah Subhanahu wa Taala. Nyang meunan ureuëng syik berbahagia. Lôn tanyong bak droen jaweueb seurentak. Peue na peureulée bumoe tanyoe geubalek lé Allah? Hana, tentu saja hana. Uroe nyoe dikemas dengan kemasan bagus. Nampaknya keren, lagak lah, meutu'oh haleue. Jadi perbuatan fahsyah nyoe di kemasan jih uroe nyoe LGBT. Lesbian, gay, biseksual, transgender. Agam sari agam meukawen. Astagfirullahalazim. Na tom neukalon kaméng agam itangsi di cewek sabe-sabe agam? Leumo agam iseutôt, leumo agam na tom deungoe neukalon di ulée gunong? Hana, carông leumo agam ulée gunong. Kon lagée leumo agam luwa nanggroe. Bangai. Meubinatang iteupeue norma kehidupan. Kenapa manusia tidak? Apa ini yang dikatakan modern? Lé awak-awaknyan ipeugah, "Ini kami orang modern." Modern apaan? Putra modern. Nyoe keunyoe bék roh aneuëk-aneuëk geutanyoe sinoe ureuëng syik nyang berbahagia. Maka lôn tuan tetap berapresiasi kepada masyarakat di sinoe na keupedulian sabe keu dayah. Nyoe meuseujid nyang raya nyang neupeugét nyoe, nyoe watée phon lôn jak keunoe hana ubé noe. Nyoe ubé noe ka dan dum noe lagak. Nyoe hana makna meunyoe dayah maté, beuneupatéh. Nyoe lôn tanggong jaweueb donya akhirat. Meunyoe dayah nyan maté hana ureuëng beuet, nyoe hana guna. Pane guna hana lé ureuëng seumayang singoh? Saboh saf seumayang Jumat. Keupeue? Meu-200 droe lam meuseujid. Gohlom teuntée jeulaih. Peue lam 10 droe. 200 droe lam meuseujid. Nyang hana muphom huköm 50. Teungeut 50. Nyang pane ureuëng lom. Ya kan? Aneuk miet 50. Hana jeulaih bak jak umon 15. 35 tinggai ulang that. Payah tamah, tamah, tamah. Tapi meunyoe dayah nyoe udeb, lôn yakin. Membangun masjid itu penting. Maka memakmurkan masjid jauh lebih penting. Ngon peue tapeumakmu? Ngon iéleumé. Pat iéleumé? Bak dayah. Di mana pun dayah, termasuk di Ulée Gunong. Di Ulée Gunong. Jadi, hadirin berbahagia, iéleumé nyan mesti yakin tamita beuna unsur kesengajaan beuna watée. Nyang meunan. Al-ilmu ya'ti wa la yu'ta. Al-ilmu bita'allum. Bék tapreh ilmu, iéleumé. Oi, peugah lawét nyoe, uroe nyoe hana payah tajak beuet lé. Bak YouTube dum iéleumé. Nyan gurée beutôi deungoe. Maksudnya deungoe ceuramah bak YouTube Abu Mudi. Ya, silakan. Ya, so, silakan. Ceuramah-ceuramah bagus, silakan. Maksud lôn, bék mumada neudeungoe bak YouTube, niat beuet. Keupeue geuyue meugurée? Supaya bék jeuet syaitan keu gurée. Sabab eunteuk meunyoe ka hana meugurée, nyang gurée-gurée sangkilat laén pih nyan bak droeneuh. Ha, ipeugah seumayang hana lam Quran. Nyan na siuroe peugah nyan, hana lam Quran. Pak cit, beulang krueng seumayang. Hana lam Quran seumayang lima watée. Nyan ka na ureuëng peugah. Ha, ureuëng mumang. Bahkan di awaknyan nyan, Allah tidak ada dalam Al-Quran dipeugah. Nyan kiai nyang peugah di Jakarta. Kiai. Kiai, na can kanjai kiai. Kiai uroe nyan hana pakai kacamata baca Quran, hana meuapam. Lam Quran meutuléh, "Innani anallah." Lôn nyoe Allah, geukheun lé Allah, geukheun keudroe geuh. "Fa'budni," taseumah lôn. Kiban cara seumah, "Wa aqimis shalah," tapeudong seumayang, "li dzikri," untuk taingat keu lôn. Allah peugah. Peue peugah hana Tuhan lam Quran? Mungkin lam Quran di rumoh jih teucetak keudroe hana. Nyoe keunoe mi, peunteng that dayah meutuwah. Seumoga dayah nyoe bék maté-maté, keucuali ka kiamat donya. Beuna sabe ureuëng beuet. Beuna watée dunia beuet. Bék mita-mita alasan. Maka keuseumpatan nyang na, gunakan baik-baik. Geupeugah lé Nabi, limong jaga, yue gohlom trok limong laén. اغتنم خمسا قبل خمس, jaga limong, yue gohlom trok limong laén. Pertama sekali adalah شبابك قبل هرمك, muda yue goh tuha. Ha, gurée droeneuh, gurée tanyoe nyoe teungku, watée muda hana sia-sia, uroe nyoe ka dewasa. Ka seumeubeuet. Ureuëng jih beuet, inoe ka jeuet seumeubeuet. Nyoe perubahan keu meunoe jih. Ya, ureuëng jih murit, uroe nyoe ka jeuet gurée. Itu perubahan namanya faniyah nyang neupeugah meunoe. Thon nyang ka u likot, tanyoe bacut bang, mantong jeuet tapajoh sie manok. Lam thon nyoe ka mubah. Agar-agar tapajoh siteungoh jeuem habéh watée. Nyan teumé rasa meudum ureuëng peugah dan ureuëng deungoe. Nyan beutôi. Ha, ya kan? Ha, droeneuh, 5 thon nyang ka u likot, anak dari seorang ibu, anak dari seorang ayah, bang. Lam thon nyoe, droeneuh ka na ureuëng kheun mak. Itu perubahan. Droeneuh ka na ureuëng hai ayah. Ayah, ka na aneuk artinya. Perubahan. Ha. Ureuëng jih kon sehat garang. Lôn phon-phon that lôn pidato inoe jameun. Muda that-that. Uroe nyoe walaupun hana tuha that-that, hana muda lé. Ya, meunyoe ureuëng jih mantong muda that-that. Phon that lôn pidato inoe. Lôn teuingat Ulée Gunong, Paya Guci, Blang Dot, Blang Teungoh, Blang Jirat. Neubôk Badeuk, Blang Pandak, Pucôk, mandua boh pucôk, dak na lhée, malée boh. Nyoe. Ha, ya? Hana sideh barô. Uroe nyoe ka tuha. Ka tuha. Watée ka tuha tanyoe. Tajak tan, tapeubuet sapeue tan, tapi badai meusu teuh taduek. Nyan. Nyan nan thée droe mandum. Nyan kong-kong mayang apa? Sang-sang mayang kan? Uji peurasa that. Ha, supaya kita tahu diri. Nyang meunan. Maka aneuk lôn nyang muda-muda dong tuah, belajarlah. Belajar watée muda leubeh gét. Berarti meunyoe ka tuha hana jeuet lé belajar, leubeh gét hana peugah meunan. Nyang na peugah lé Nabi bataih belajar sampai maté deungoe. اطلب العلم من المهد إلى اللحد. Hana peugah 60 jeuet lé belajar. Tapi pakon jeuet muda, muda itu lebih baik. Kenapa kan? Ipeugah lé ureuëng nyoe jameun. Belajar di waktu kecil bagai mengukir di atas batu. Belajar di waktu kecil bagai mengukir di atas batu. Belajar sesudah dewasa laksana mengukir di atas air. Lagée itu nyang teutuléh bak ié. Walaupun lagée nyan teutap beuna u dayah. Mita iéleumé. Padum boh iéleumé peureulée, nyang peureulée that-that lhée. Peue laén hana peureulée kon, nyan status hukum. Tiga itu wajib ainiyah. Mesti ada, tidak boleh tidak. Yang pertama sekali adalah ilmu tauhid. Keupeue iéleumé tauhid? Iman nyang na bak geutanyoe supaya legal, supaya sah. Penting legalitas iman. Iman mandum na, tapi ladum ka binasa meuteupeu roh dah. Kiban kon binasa. Tapeugah tanyoe ya hanjeuet hai, sip nyan hareuem. Hareuem, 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 hareuem. Hareuem, hareuem, mamoh. Nan teupeu dah. Nyang ngon peureté luwa nanggroe tu kan. Nyang kejadian mandum luwa nanggroe. Ya, mabök droe, talu judi droe, gob mumang tu. Ya, ka binasa iman. Tanyoe teuthok dada bak gob. Lôn Islam nyan, bèk macam-macam. Islam ka binasa. Pakon binasa? Seumayang hana, iéleumé hana, seumayang hana. Seumayang na, iéleumé hana. Ka binasa Islam. Mi deupeu that. Droeneuh mandum na HP. Droe mandum na iman. Nyoe bandingan. Mandum na iman. Iman droeneuh kadang hana daya. Iman lôn kadang hana lé daya. Tapi kita tidak tahu. Persis lagée Droe na HP, lôn na HP. Dalam HP na kartu. Tapi tidak semua kartu ada pulsa. Cit meunan. Ladôm cit tan pulsa ka 6 buleuen juga, asai lam kawan teutap sur HP. Ka beuh singoh meurumpok beuh, ka soe telepon tan. Nyan peue makna jih? Nyoe ureueng meuiman nyak, ka kosong tan geuteupeue. Nyan, meunan nyang peureulèe lôn peugah. Maka perlu legalitas iman. Pat tameurunoe nyan? Bak dayah, bak gurèe seumeubeuet. Ilmu tauhid, supaya sah iman. Tabicara tanyan tu, leubeh panjang lebar. Ureueng sibak meutuah ayah nyang berbahagia. Iman kadang hana daya. Toh contoh, hana kong iman, roh ibu-ibu maksiat. Iman tidak berfungsi secara baik. Iman jeuet tamah, Teungku Istri? Jeuet. Iman jeuet meutamah, ngon peue tamah? Daya maksud jih. Daya iman meutamah ngon ileumèe. Meukureueng ngon keubodohan. Iman kuat deungon keutaatan. Iman leumoh ngon keumaksiatan. Nyang meunan. Kiban cara tatamah iman? Saboh ceurita singkat, Ibu yang berbahagia. Bak saboh watèe Nabi Ibrahim neujak-jak rot binéh laôt. Neukalon lah bangké eungkôt raya, ka dihempas lé ié u darat, ka maté, ka jeuet keu bangké. Nabi Ibrahim neudong ikeue bangké eungkôt, peue teuma geunikmati, geukalon cicém jitreun jipajoh eungkôt, bangké eungkôt. Icok eungkôt lam babah, cicém jipo. Laén cicém laén meunan, cicém laén pih meunan. Geukalon lé Nabi Ibrahim, berarti ka kosong laju badan eungkôt nyoe. Keumudian itreun binatang buas, sigoe-goe taluem jih ka rab habéh eungkôt. Ka. Lheueh nyan teuka angén. Watèe teuka angén jipeupo, na asoe eungkôt nyang jipeupo lé angén. Keumudian teuka ié paseung lom, dihempas lom u darat. Watèe surot ié, na asoe eungkôt nyang duroh buet ié. Tinggailah tuleueng. Neukheun lé Nabi Ibrahim, "Ya Allah, Tuhan nyang kaya, bagaimana nantinya Engkau akan bangkitkan kembali manusia yang ka maté ribèe thôn nyang ka u likôt? Sedangkan mereka cuma tinggal tulang ekor mereka. Cit tuleueng tok, tuleueng nyang na tinggai. Asoe hana lé, ya Allah. Bagaimana Engkau bangkitkan kembali?" Geutanyong lé Allah, "Apa kamu Ibrahim tidak yakin kepada-Ku? Peue gata hana tameuiman keu Lôn, Ibrahim?" "Na, ya Allah." "Tapi kenapa kamu tanya?" "Supaya meutamah iman lôn, ya Allah. Supaya meutamah yakin lôn keu Droen, hai Po meutuah." Nyang meunan mi ayah berbahagia. Beumeutamah yakin. Meunyoe meunan Ibrahim lôn jaweueb, "Geu, ya Allah, tangkap empat ekor burung, jak drop cicém peuet boh." Geumita lah cicém peuet boh lé Nabi Ibrahim. Nyoe ulama umumnya berpendapat bahwa ini cicém yang berbeda, burung yang berbeda. Ha, miseu leuk saboh, merpati saboh, nyang meunan. Rampineung saboh, kleueng saboh, pokok jih hana sama. Ka lheueh, ya Allah. Nabi Ibrahim asai peugah pulan, "Geu, ya Allah. Nabi-nabi nyoe sidroe hana meunyét-nyét ngon Tuhan. Hana meunyét-nyét, hana meusabe pu. Nan jalan-jalan sigoe peugah kampung. Hana meu'ah. Peue na, ya Allah? Nyoe cit peugah sigoe teuk. Nyoe cit baca lam kitab nyoe, hana meurumpok. Hana, hana. Nah, dan sangkon haba gura lôn, ya, nyata lôn teulaah ilôn. Ya. Meuseu geupeugah bunoe, "Ibrahim, nyoe ya Allah. Mita cicém peuet boh." Hana keuleueng, "Leuk jeuet, Tuhan." "Ya Allah, nyoe rampineung nyang keunan, peue jeuet nyoe, meuhan jeuet peugah aju, mita laén." Hana meunyét-nyét Nabi keu lagèe nyoe. Ha? Peuet boh, dah hana geutanyong. Dah hana geutanyong. Meuseu hana peuet boh. Ha, nyan meunyoe kon, nyoe ci praktek lé droen. Meunyoe tanyoe keu lheueh akai teuh. Peue ka beli dulu, kan? Kana cicém peuet boh. Kana, ya Allah. Kana ka? Koh takue? Ah, koh takue. Ka lheueh lôn koh, ya Allah. Pisieng. Tarék bulèe mandum nunggu. Ka geupisieng. Koh, koh, asoe. Ka koh, koh. Ka lheueh geukoh mandum, mampeuet boh cicém. Ka lheueh, ya Allah. Jampu, lawok mampeuet boh cicém. Lawok teuh. Ka meujampu-jampu asoe, leuk asoe rampineung. Ka meujampu, merpati, ka meujampu. Ka lheueh lôn jampu, ya Allah. Mampeuet boh cicém ka lheueh lôn jampu. Ka lheueh ka. Tatumpok peuet boh tumpok. Ya, berarti lam setiap tumpok keunoe na asoe cicém peuet boh. Ya, benar. Tetap lagèe nyan. Ka lheueh ya Allah, peue ateueh bukét? Ka lheueh peue ateueh bukét? Tatumpok saboh bukét, saboh tumpok. Berarti peuet boh tumpok, peuet boh bukét. Ka lheueh ya Tuhan, turun engkau Ibrahim, geutreun lah. Dari bukét geutreun u miyueb. Ka lheueh ka ya Allah, ka lheueh ka, panggil mereka. Geuyue cicém. Wahai burung-burung, kemarilah, geukheun lé Nabi Ibrahim. Ipo asoe cicém. Sikrek-krek asoe cicém dipo. Deuh kalon Nabi Ibrahim. Teusungkur, teuduek, irok ié mata, meutat-tat jih keu Allah. Ya Allah, kuasa that Droeneuh ya Allah. Dipo asoe cicém sikrek-krek, sikrek-krek. Asoe cicém ram pineung, imita asoe ram pineung. Watée meusapat asoe leuk ngon ram pineung, imeusurot-surot, awaknyan mandum carông. Tapi ureuëng maken ata gob maken maju-maju. Na nyang silap tamong rumoh gob lom dewa jula-jula. Gét binatang ngon ureuëng. Nyang peubuet keunan rumoh nyan, "Oh, ma kupike rumoh droe ku." Eh, nyoe. Angkong-kong. Ka meusapat asoe cicém mandum. Watée ka meusapat asoe cicém, terbentuklah satu tubuh yang utuh. Leuk teutap leuk, ram pineung teutap ram pineung. Gohlom na bulée. Bulée bunoe dipo maséng-maséng, imita badan droe. Meusikrek bulée hana meujampu, nyoe bulée leuk ka bak ram pineung. Neusidrob ram pineung singoh saboh, neusidrob saboh leuk, neucue. Na meujampu bulée. Neusidrob. Teutap badan droe. Tinggai takue. Watée tinggai takue meunoe cicém meunoe ulée nyan dipo. Jak mita badan droe. Nyang cukôp hayeue Nabi Ibrahim lagi-lagi tambah daya iman beliau. Watée jak takue cicém, meurumpok ngon badan cicém leuk, meurumpok ngon badan ram pineung, isurot nunggu, "Oh, nyoe kon badan lôn." Nyang meunan kuasa Allah. Nyan ka seb keu dali bagi ureuëng nyang meuakai bahwa Allah itu ada. Nyang meunan teungku. Allah sebagai dalil adanya alam ini. Allah keu dali alam ini sebagai madlul. Nyoe keu nyoe iéleumé nyoe bak balée neuteumé teungku bak dayah. Hana bak jalan. Ureuëng syik nyang berbahagia, semakin jauh berjalan, banyak dilihat. Peue-peue nyang takalon beumeutamah daya iman. Takalon lam blang, geuphon aneuk ié, dudoe keunan ié, ban keunan ié meupadum dua malam kana aneuk abék-abék, singoh kana cangguek. Soe peujeuet nyang keuchik? Berjalanlah di muka bumi, lihat gunung-gunungnya menjulang tinggi. Lautan dalam bermacam ragam isinya, tak terduga manusia. Soe nyang pike teungku dalam laôt. Meuribée teungku lam laôt. Macam jeunèh. Neusitanyong siat bak ureuëng droe-droe teungku lam laôt, tangai padum na geupiléh bijèh teungku lam laôt. Hana. Manusia itu jangan takabur. Hana sapeue na tanyoe. Nyang jeuet geupeugah lam tauhid, sibarang kasoe ka ituri droe, ituri Allah. Watée ka ituri Allah, binasalah dia. Apa arti binasa? Hana sapeue na tanyoe teungku. Jaroe ata Allah, gaki ata Allah, ôk ata Allah, ulée ata Allah, badan ata Allah, lahé ata Allah, batén ata Allah, nyang tanék tanyoe tu. Nah, jadi meugapat. Tapasai goe palsu teungku Yusri, nan mantong palsu. Pane jeuet tameusyara. Tamomoh pisang teuh tangut, jih pisang-pisang tangut. Nyoe beukon. Sang-sang keu gura ba supaya taturi droe mandum. Ha kan? Ha. Ka teu'uet igoe. Ngoh-ngoh gabuk ho igoe, ho igoe. Keu lé aneuk, pane meuho igoe ayah, jak peuriksa lé dokto. Droen teuh, tapi teuha babah. Nyan batuk sang ka lam pruet. Bak ija bak komputer meutepek inoe duek igoe. Nyoe ho pat igoe droen. Operasi, cok pulang. Peugah teuk, nyoe yah, bèk lé pakèk igoe tadi. Bunoe khauri mulod. Eh, malam nyoe igoe na pakèk. Bunoe khauri mulod ka macam tapajoh tu. Tuwoe beusikat. Geukeubah ju ateueh kulkas. Nam boh nari tikoh ateueh kulkas. Sineuk-neuk saho ureuëng. Na nyang lam kawöh beutôi ureuëng. Meunyoe kon ata Allah, sapeue kon. Manusia yang berbahagia, wa sihhataka qabla saqamik. Ingat sehat sebelum sakit. Nyang teuga-teuga meulayeue mandum, lôn alhamdulillah mantong teuga, droeneuh teuga. Ingat yôh lam sakét. Geupeugah lé ulama sufi, meunyoe gata hana carông tanilai nilai kesehatan yang Allah berikan, maka kamu kunjungi orang sakitlah. Ci geujak ureuëng sakét. Rupanya beutôi teungku, ilôn lôn praktek ka tanya. Ya beuna. Oh tajak bak ureuëng sakét, baru teuingat droe, ya Allah, meuhai that sehat rupanya. Ata droe hai po buah sehat. Meudokto teungku meu'ah, nyan na dokto lam kawan, oh sakét droe susah jih. Aneh até mak dokto tu. Am deh ji dokto ubat sakét jih. Sakét jih. Watée sehat jaga meutuah, bék beugadang malam meupucak that. Beuna manfaat beugadang. Deh ha, abah bak keudè kupi gob trok boh lé. Keudè kupi ada gob. Ureuëng inong di dalam koin, yôh gohlom na ureuëng inong, dok, wen, wen bak abah. Tina ureuëng inong, sithon saja ureuëng inong, 16 thon lam keudè kupi. Na seutia ureuëng agam. Nyoe peue kon? Kok ramé ureuëng kheun nyoe. Nyan trok rumoh ingat beu cuti nyan lé lakoe. Na ureuëng jikon dok, lala reudok geulanteue nyang seutôt. Beujadeh ban cara. Teuka jadeh keubah rumoh. Keu lawét nyan tiep-tiep malam teubiet, ma peukajak kakah. Pakat pih siteungoh, siteungoh peusahom, nyoe buet. Nyan keujadian luwa nanggroe dum. Jadi ureuëng syik bak meutuah ayah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, meuneujak rumoh sakét, barulah kita tahu bahwa nikmat sehat itu besar sekali. Meuteukala ureuëng macam sakét lam rumoh sakét. Geudong lagak-lagak rumoh sakét. Yang namanya rumah sakit tidak enak. Geudong lagak, ureuëng bermasalah di dalam. Ya kan? Lam kama nyoe na peue deungoe, aduh, aduh, aduh. 20 peue jeuem meunan tapi. Aduh, aduh, aduh. Ureuëng ka biasa ureuëng jaga, nyan teungeut keu jih. Malam nyoe nyang geudeungoe, malam teungoh nyang deungoe, malam phon na deungoe, malam keudua ka biasa. Aduh, aduh, sabe-sabe. Meunyo ada nyang meu'ah, Pak, peue sakét droeneuh? Ilôn hai teubiet iék ka na muleuen. Man seulama nyoe kiban jalan iék nitoh. Pakai selang, ngon selang tarék. Mahoi boh dan jerigen. Man ék aman udeb teungku. Ék nyaman diundang meukauri lé gob, payah mé jerigen. Beugale mak namiet nyoe ni abloe minyeuk sa u keudè, pat neucok jerigen, dua boh jerigen payah mé. Jerigen minyeuk saboh, jerigen drone saboh. Syukur nikmat sehat. Wa sihhataka qabla saqamik. Sehatmu sebelum sakitmu. Meunan-meunan lah. Ya, meunan mi ayah berbagai. Hana peureulée panjang lebar na peugah. Nyang surah meunan teubiet ka jeuet. Ka. Kemudian wa faraghaka qabla syughlika, sempatmu sebelum sempit. Ipeugah pengumuman di masjid, pengumuman ibu-ibu, bapak-bapak yang berbahagia, malam singoh tanyoe na geujak Abu di Samalanga na pengajian umum. Ya. Ban trok masjid, alhamdulillah ya Allah. Lôn neubi sehat malam nyoe dan karoh lôn jak. Pakon meunan? Sabab le ureuëng sehat harôh jak. Nyan neukaji. Alhamdulillah ya Allah. Ka lôn teumé seumayang tahajud dua rakaat. Pakon? Cukup ramé ureuëng teungeut di malam. Bibi teungeut dan seumayang tahajud. Ya, nyan ingat nyan. Ka lôn peugah nyan. Alhamdulillah Allah ka lôn seumayang duha ya Allah. Ramé ureuëng teuh beungoh lôn jaga, tapi hana teupeue seumayang duha. Alhamdulillah. Semuanya alhamdulillah. Nyang bék neumeutanggoh. Hai, malam nyoe na buet masjid. Malam singoh pih na. Hai uroe Jumat nyoe, tanyoe ka mulai beuet bak dayah keu ureuëng inong lé Jumat. Hana kujak, ka hana kujak. Mana ka eu kah? Aneuk ubeuet. Insya Allah, watée rayeuk jih kujak singoh. Rayeuk jih manyak laén. Peue na toh akai nyoe? Tapi ban tapeugah, jak cok BLT, manyak-manyak geuba. Oi seutôt, geuba, iklik, bak tameh geuikat. Nyan mandum keujadian di luwa nanggroe. Kon bak dayah. Nyoe nyang lôn peugah nyoe neucamkan, untuk neureunong trok rumoh. Peue nyoe, peue kon. Meunyoe nyoe, robah lah. Robah. Pajan teulah, na deungoe buah. Pajan teulah ureuëng sakét hana ibadat? Watée ureuëng sehat. Pajan teulah ureuëng sehat hana ibadat? Watée sakét. Nyoe haba mi nyang ka lôn peugah meunoe mi. Geutuléh lé malaikat, geulakée tanggong jaweueb haba uroe lé Allah. Kon mayang-mayang mi, neudeungoe sagai gura. Ya, meunan. Kan dan tujuan peugah kon tujuan peukhém droeneuh. Kon nyan. Droeneuh khém urusan droeneuh. Ya, meunan. Singoh takée tanggong jaweueb lé Allah Taala. Nyan lôn tanggong jaweueb haba nyan donya akhirat. Pajan teulah ureuëng sakét, ureuëng teuga nyang hana ibadat. Nyang hana ibadat, bèk salah-salah beuh. Nyang hana sempat ibadat watée teuga, watée sakét. Peulom ka ivonis lé dokto. Ka ivonis. Ban tajak di bak dokto bak praktek, ipeugah bak awak inong teuh, "Bu, nyoe bapak, neujaga makanan lah, nyoe makanan jeuet seumarangan lé." Itu nyang dideungoe. Peue-peue dok ngon jeuet pajoh? Nyoe sie manok jeuet pajoh. Sie iték han jeuet, sie leumo han jeuet, sie glôh han jeuet, sie rusa han jeuet. Keureupuk angén han jeuet. Keureupuk muléng jeuet dok. Meumat han jeuet. Maka pulo. Udeueng wat han jeuet, udeueng hana wat pih han jeuet. Beu iték masén han jeuet, beu iték tabeue han jeuet. Beukupu péng dum. Dum han jeuet. Akhé jih geukheun lé ureueng inong, cukôp le nyang han jeuet, nyang jeuet neupeugah mantong. Hai, kuat ingat jai that han jeuet. Nyang jeuet pajoh suami droen ôn paku. Ôn paku keupeue péng, watée teuakoe naleueng dum meurumpok. Watée nyan baru teurasa, baru teurasa. Ya, baru teurasa. Mandum nunggu, bum tuah lôn, ureueng peugah nyan. Watée ka meunan baru teuingat, ya Allah. Ya. Pajan meunyeusal ureueng kaya hana meuseudeukah, watée gasien. Nyan teuk leubeh bulée-bulée teupeugah. Ka sakét. Nyan mi ayah meureubagai bahaya that. Jeulaih. Geudeungoe azan geumoe, sabab nyoe geujak lé. Leubeh-leubeh meunyoe geudeungoe azan suboh. Hai bah. Hai ibu-ibu, azan suboh paleng peungaruh keu manusia. Beuna beutôi lôn. Ma Maghrib ka hana peungaruh, geugeuri hana that dideungoe ureueng Maghrib, sabab tuwö honda ubé berek adu. Ladôm ka neupot jih lagée puok. Ya, meunan. Itu nyang lam warong kupi Maghrib, teungoh sibuk keureuja, Maghrib watée sibuk. Nyang geujak ureueng le tinggai seumayang Maghrib, karena sibuk. Ha. Peungaruh that suboh. Suboh nyaman, pulang daerah geutanyoe. Ticém kai piôh pulau tu. Peulom tanyoe sakét, meunyoe brat sakét, nyan cit hana teungeut, maka jih deungoe. Ha. Maka, suboh, neumita muazin nyang suaranya nyaring, bagus. Lagée sinyak tanyoe bunoe, ha, muka sida. Ha, mantong banyak that. Nyang kôb, insya Allah, mantong le that keuseumpatan tadi. Tapi ni jaga-jaga mantong asai bék imuk rukok mantong. Ilong muk rukok kompieng. Ha, ha? Asai bék piep rukok mantong ka jeuet, ha? Sabab meunyoe ka tuha tanyoe, peulom tanyoe ureueng piep rukok, tanyoe abang tuboh, nyan meutamah hana meunarék kok, sabab su na macam. Ha, neutes nyoe ka. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Soe jak, eh? Sang-sang geugura haba, hai jak nyang ka trok nyan, iya wop. Ureueng bang peue keu lé. Tapi bak neumayak bunoe suaranya masih bagus, mantong gét. Neuyue azan, neupeurunoe irama beuseudeh watée suboh. Bu lagée irama i Madinah. Bék suboh Maghrib hanjeuet irama bingkeng. Kiban irama bingkeng beu meunoe. Akbar, akbar, bingkeng. Ureueng bang dan neupeu ureueng deungoe mumang. Bob-bob lagée ureueng rom boh kayée. Suboh beuleumbot. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nyan siat tayang bak peurasaan ureueng sakét bang keadaan. Nyan sang-sang cit malek maut bak pintoe gudang. Nyan watée, "Ya Allah, hanjeuet kugudah. Hom jak. Iteng lewat inong, hom jak. Meujak u meuseujid, baroesa ka na jak. Nyang ka itimplak. Nyan meunan ureueng syik berbahagia. Ya. Kemudian, wa ghinaka qabla faqrik, kayamu sebelum papamu. Syedara-syedara lôn bak meutuah nyang na geupeusinggah hareuta lé Allah. Dan tameudoa sabe-sabe tanyoe beugét that doa keu syedara teuh. Teutangieng syedara teuh ka kaya, alhamdulillah ya Allah, alhamdulillah. Takheun lé geutanyoe, hai po pulan, ka le that baina, alhamdulillah. Alhamdulillah, hana urusan tanyoe jak peubeungéh droe ngon gob. Bèk kadang-kadang meunoe sama-sama tanyoe keureuja ureueng kon jak beuet sapat, jak sikula sapat, saboh leting lom. Ijih ka kaya tanyoe mantong rot ranté palak teuh. Jadi, kiban rot ranté tanyoe piring na jeulaih. Sibloe piring beugöt, rot ranté. Tanyoe cit éh rot, po blah tanyoe rot beudôh, na. Alhamdulillah lagèe tanyoe lagèe. Pakon alhamdulillah, hai hana tanyoe na jih. Oh, peureulèe jih tameulakèe sa. Talakèe u dayah, talakèe u meuseujid. Alhamdulillah. Hai ureueng sampé rumoh tanyoe, nyoe lam peurunoe gèt akai leubeh. Hai ureueng sampé rumoh tanyoe ka geubloe moto. Hah? Nyang beutôi, beutôi. Alhamdulillah. Pakon? Jampang-jampang malam meukarat ya puplueng aneuk u rumoh sakét u Sigli. Talakèe siat. Meunyoe ka lagèe nyan darurat, tateubiet lakèe. Pak, maaf beuh, memang cit ban bloe mantong kan. Tapi nyoe kuboh malèe lakèe. Nyak ba siat maklum cit. U Sigli u rumoh sakét. Malam nyoe laju ipeugah lé dokto di Tangse, beubagah-bagah meudapat peutolongan. Kenapa talakèe? Ma meunyoe mandum-mandum mita ngon di rumoh. Ma kumpul di mana jak? Kan? Meunyoe badém gasien, maka alhamdulillah. Meudoa sabe keu ureueng kaya nyang dermawan, beutama-tama hareuta lé Allah Subhanahu wa Taala. Ya, pajan teulah ureueng kaya hana meuseudeukah. Ibarat dak eu lagèe bunoe. Lagèe tanyoe. Nyang mai keu latih, dak meuna péng lôn. Nyang Honda kuloe sapoh-sapoh. Geupeugah malaikat. Malaikat puah nyang bri. Sabab hana lé ka rot ranté. Bila peureulèe geuhôi lom nanti nyak keunoe nyak. Kam doa nak bah, Abu-abu beukaya keulayi. Enti kaya keulayi nak, sigoe minggu saboh kuloe bajèe kah. Namanya turi kaya. Lôn ham doa mi keudroe. Pakon? Hantom neujok. Nah. Nyan teulah ureueng kaya nyang hana meuseudeukah. Tapi droeneuh bukti jih nyoe pat. Meusé neupeugah ureueng ulèe gunong kriet, han patéh lôn. Bina meuseujid. Nyang karinah. Ya, berarti droeneuh nyoe dermawan, murah até. Karena ata Allah ka ata geutanyoe. Wa ma bikum min ni'matin fa minallah. Geutanyoe hana sapeue na, hana sapeue na geutanyoe. Mandum ata Allah, maka jangan sombong. Nyang meunan ureueng syik berbahagia. Ya Allah, neubi hamba-hamba Droeneuh yang hatinya selalu berderma di jalan-Mu, ya Allah, beubeureukat umu, seulamat iman, donya akhirat, beumeutamah kaya. Sulaiman, hati meureubagai Nabi, Nabi Sulaiman, ya Allah, geukheun, jeuet kheun Sulaiman. Sulaiman, Sulaiman lôn geukheun lé Allah. Artinya Nabi Sulaiman menurut tanyoe cukup kaya, sabe teuingat keu agama Allah. Beliau tidak sombong. Nyang meunan. Utsman bin Affan, sahabat Nabi, meulintèe Nabi, nyang meunan. Sahabat Nabi dan meulintèe Nabi. Kaya raya. Nabi galak kepada Utsman bin Affan bukan karena kekayaan, tetapi karena kedermawanan beliau. Maka peureulèe ureueng kaya. Ya, mana soe bantu? Meunyo sabe-sabe rot ranté di hang rumah. Tajak u rumoh, "Pak, neubi seng siôn." "Pane seng, meunan muka seng lôn." "Keu neubi péng lam siôn seng." "Keupeue lé?" "Ilôn bak kama manoe, Pak, keu. Enti lôn duek bak toilet. Teuh ujeuen hana aman. Ka tiri." Geumat ju bak sapai, noe kajak. Geujak peutamong teuk bak dapu rumoh nyan. Nyoe dapu kan? Ha, ka isi u langèt nyan. Kiban cara tulông kah? Ikah siôn nanti seng. Ilôn lhèe ôn sit. Maka peureulèe ureueng kaya teungku, bèk gasien teuma mandum. Aneuk-aneuk miet bak dayah nyan saboh balè 30. 33 droe nyang na kitab, 27 droe na kitab. Meunyoe gasien mandum pajan diteumé beuet demi. Tapi karena na ureuëng kaya, walaupun gasien ya, jih tapeugah bak ureuëng kaya, "Cok bang, meunyoe na mudah rezeki neukirém dah kitab, meunyoe 30 boh sayang aneuk miet." Peue kitab? Matan Taqrib. Tan Taqrib nanggroe meutuah 8.000 rupiah saboh ka lheueh teusampôh. Pan, ya. Ilôn meujanji malée nyang lôn bloe kitab keu aneuk miet, malée keudroe lôn. Lôn bloe kitab keu aneuk miet padahai, ya, malée lôn. Pakon malée? Matan Taqrib mo 10 boh. Sampôl nunggu, sampôl ju. Barô péng 80.000. Nan duka malée. Malée lôn, meuhai that rukok lôn dah. Saboh seulop deh lôn bloe Samsu. Ham teumé 80.000. Maka meujanji lôn péh-péh jaroe. Lôn péh-péh jaroe pakon roh bloe rukok hana peureulée kitab. Sabab ramé aneuk bansa teuh. Hana sapeue na, yak beuet yakin, yah gasien. Ladôm memang na saboh-saboh. Yah kaya, kitab aneuk hana. Nyan yah kloprit, gimana peugah? Ya, nyan na keujadian luwa nanggroe. Ureuëng syiek bak meutuah ayah meubahgia, nyang terakhir, nyang kelima ibu nyang meubahgia, nyang leugohlom takaitkan ngon cerita Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nyang keulimong, hayataka qabla mautik, hidupmu sebelum matimu. Udeb yoh goe maté. Meunyoe ka maté hana saken guna, deungon óh sakét mantong hana yum teuh lé. Meubak keuluwarga teuma, mama, apa? Purinong puraga. Meunyoe sakét dalam jangka waktu lama, nyan na ureuëng-ureuëng deungon kadang-kadang han lewat keusabaran, beuna maté. Nyoe haba neuceurina lah. Eh? Kon mandum, meuseu na 100 droe ureuëng inong. Na meulimong droe nyang akan sabar, tapi umumnya tidak sabar. Inoe tiep uroe, tiep malam ka 5 thon lakoe sakét, iek ngon ék hana pri-pri itu. Ni cerita nyang that, apa? Asai ka lheueh teubi bu, prek lé. Prek lé. Uroe phon, oh, cubang ka duek ék lom gobnyan uroe phon. Uroe phon. Trok sibuleuen mantong ka laén nada kalimat. Ka teubiet lam ka laén. 3 thon, 1 thon, 2 thon, 3 thon. Ndak sabar. Hai sabar. Hana seutia Teungku. Baik ureuëng inong maupun ureuëng agam, tidak ada kesetiaan yang maksimal. Tidak ada. Nyan lôn peulogika, beutamula kai lôn haba. Kon haba tiak pururut. Banam tithon datu ék. Irah-irah. Hai ngieng liwat tu. Theun hai. Keudeh ngieng. Boh keudeh ngieng jaroe keudeh. Ék rot bak punggong tu jaroe. Kon bak rueng rot. Siap ditarik. Habéh rueng tu. Siat, geutiong, preng, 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 preng. Di gobnyan sedang duek ka meudoa, "Ya Allah, bèk sakét-sakét ni ék lôn. Meutamah desya inong lôn." Ya. Meutamah desya inong lôn, bèk neupeusakét, ya Allah. Watèe ka jeuet jeuet ék, neupeujeuet asoe kali. Sampai doa-doa ka laén nyan. Nyang keudeungoe, hana yum lé. Hah? Peue lom ka maté? Ka meuninggai. Ka meuninggai. Sampailah waktu ajal kan datang, malaikat maut segera menjelang. Dicabut nyawa tiada terbilang, sakit terasa alang kepalang. Ka meuninggai. Ban meuninggai Teungku Yusri, bèk tapeugah gob. Tapeugah ureueng ulèe gunong, biet-biet meuninggai, biet-biet masa lalu. Oh, ban Teungku Yusri beutôi. Bèk peugah lé gob, Teungku Yusri ka meuninggai. Pat meuninggai? Di rumoh sakét. Kai peue manyét? Ipeugah, poh 10 duek. Bunoe Teungku Yusri, langsong manyét dikeue gob. Kai peue manyét? Siat treuk. Ureueng ka jak u rumoh. Nyang bak ruang tamu, ruang tamu, nyang bak kama, pokok ka peunoh lah rumoh. Nah, nah. Keluarga, ureueng gampông, murid, gurèe, handai, tolan, jiran, tetangga, ya, semuanya lah. Ya. Sab itamong ambulan. Ka trok manyét. Meusidroe na ureuëng kheun ka trok Teungku Yusri. Nyang peugah, meuteumé rasa mandum. Kheun Teungku Imum, ho ka aneuk muda, ho ka keuluwarga, peutreun manyét. Na geukheun peutreun Teungku Yusri? Na, pakon, pakon, pakon. Na tu kan? Karena meunyoe Teungku Yusri, mantong jeuet keu trang geura. Ka manyét, manyét kiban treun. Cok manyét peuduek. Nyang watée nyan Teungku suka-suka orang hidup lah. Ulée keudeh, ulée keudeh, ulée keudeh, tu hana geupeudong. Ureuëng inong duek aju. Bang, awai that meupisah tanyoe. Ka neutinggai lôn, ho kujak lôn. Pane teuh ho jaweueb nyang lôn. Ho na ijak-ijak kan? Ya aneuk, nyan keuh watée nyan aneuk droeneuh mi, aneuk droeneuh, aneuk lôn nyang beuet inoe. Nyan inan baru terasa. Iduek na aneuk teunam, peuet nyang beuet. Luwa nyoe ka lewat ulée ngon hana beuet lé. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم. إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. تنزيل العزيز الرحيم. لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. Geutat jai laba iwoe. Teunang pikeran. Ureuëng-ureuëng keuluwarga mandum bu aneuk. Imak imoe aju. Entah nyang man jeuet tamoe, jeuet. Asai imoe aju. Menurut agama, menurut agama kita peugah jeuet. Peue alasan? Bukankah Nabi juga menangis? Watée geucok pulang aneuk nyang tercinta Ibrahim masih kecil. Watée geucok pulang lé Allah Subhanahu wa Taala, Siti Khadijah binti Khuwailid, Khadijah Al-Kubra, istri tercinta beliau. Beliau juga menangis. Bukankah Nabi juga menangis? Watée geucok pulang lé Allah Subhanahu wa Taala Saidina Hamzah bin Abdul Muttalib di dalam perang Uhud, nyang brat that geumoe Nabi karena tuboh beliau dikoh-koh, dicang-cang teungku. Asoe pruet disuet, até disuet, jantong disuet, mandum disuet, dimamoh, dikunyah, digigit, kemudian dibuang kembali lé sidroe ureuëng inong, yaitu inong Abu Sufyan, Hindun binti Utbah bin Rabi'ah, dan nyang plah dada Saidina Hamzah adalah Ikrimah bin Abu Jahal. Nabi menangis. Geupeugah lé Nabi, air mata adalah kasih sayang. Nyang hanjeuet meupet-pet. Rom pintoe tumbok droe. Ya, priak jilbab. Ya, meupet-pet nyan nyang hanjeuet. Ya, air mata tanda kasih sayang geupeugah lé Nabi. Maka droe-droe nyang inong umpamanya, meuseu meuninggai suami, hana neumoe. Hana neumoe. Lôn tanyong bak droeneuh. Timbul fitnah peue han? Timbul fitnah. Sabab ureuëng gampông nyang jak u rumoh droeneuh, ka jiyue ureuëng meuninggai. Droeneuh yue. Itanyong nama, nyan toh, nyan toh inong nyan. Jilbab kuneng nyan. Meuseu. Hana imoe. Cit nyan ya eu rumoh gob. Hai, hana imoe. Tega. Soe laén nyang leubeh meucab lom. Hana ka teupeue sapeue kah? Hana. Pane imoe kan ka selingkuh nyan. Ka baroe sakai neuk bi racun hana ibi. Dosa orang lain. Jadi buet droeneuh mengundang dosa orang lain. Ureuëng-ureuëng meucab lagée bunoe. Nyang watée geuwoe di ureuëng nyan hana geuwoe u rumoh lé, rata rumoh-rumoh. Hana imoe inong, hana imoe inong. Peue inong nyan? Ya, nyang geujak droeneuh neumoe neukalon, meuseu singoh, tabarangkajan, droeneuh kreueh that até payah that neumoe, ban kalon bak adat sang sigoe minggu teuk ka meuninggai cubang, atau sibuleuen teuk. Ya ikot peunataran moe sigoe cubang sapo. Ban jara beujeuet neumoe. Lé ikot peunataran hanjeuet cit neumoe, watée uroe nyan neumita ié babah droeneuh neuseuliek bak mata. Ipike lé gob nyoe neumoe supaya bék dosa gob. Nyan meunan mi. Lôn keuneuk peugah bahwa boleh menangis Karena menangis adalah, air mata itu adalah kasih sayang. Nyang leubeh gét peue, Teungku Yusri? Hai, nyang leubeh gét sambil ru ie mata lagée aneuk meunan baca Yasin, ie mata ro. Idroe meunan cit meudoa. Nyang meunan. Oh Tuhan, neupeuamphon, neutulông ya Rabbana, neupeuamphon suami lôn dari segala salah dan dosa. Dosa uroe, dosa malam, oh Tuhan, geusengaja atau hana, neupeuamphon sigra, oh Tuhan nyang Maha Kaya, neupeuamphon segala dosa, oh Tuhan nyang Maha Kaya, neupeuamphon lakoe lôn dari segala dosa. Nah, nyan syair lôn dan kon meunan cara lakée amphon. Bentit deungon namanya, meunoe buah Teungku Yusri. Oh, tuak piplueng ureueng dum. Keu meunan, kan? Ureueng syik bang tuah, ayah yang berbahagia. Ka maté. Kheun Teungku Imum kaseb, nyang mo kaseb, nyang beuet kaseb. Geurak manyét, tapeumanoe. Na kheun geurak Teungku Yusri peumanoe. Hana, karena meunyoe Teungku Yusri mantong jeuet geumanoe keudroe. Ka lheueh geuseumanoe geupeulop lam kafan. Geupeusôk bajée. Watée nyan keuh Teungku meutuah tanyoe meuteumé sôk bajée nyang geucok lé Teungku Imum. Na teuingat na? Meusé beureusakeun, tiap bloe ija bajée, banyak di Nuseuglih Meusé kan? Atau Peureunun, bak Mulia Tek. Uroe nyoe, awak gampông tuha peue bloe. Neubi ija bajée 4 mètè, warna peue? Warna putéh. Man 6 mètè putéh, man 6 mètè. Keu soe? Keu Po Pulan. Biasa droe teuh, hana geutreun lé uroe nyoe. Pakon? Nyoe reuncana geucok bajée lé Teungku Imum teuh. Oh, ka meunan. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Geucok bajée lé Teungku Imum hana pakai kilang. Gunténg pih tan pakai. Kacok sikin keunoe, kheun Teungku Imum. Soe geuchik parang nambat. Geusie, puak geutarek. Paleng-paleng geuchik protes ka beu. Nyan Teungku sang hana geurapi. Hana masalah. Keumbèe meunan hai hana mangat. Ngon soe hana mangat? Ngon manyét. Meuribèe ka kubalot. Kupeusôk bajée. Meusaboh hana dawa. Nyan teuk meunyoe bantah, meunyoe han ék sôk, baru tacok lé. Nyang meuteumé rasa mandum, meutalom peugah, meuteumé rasa mandum. Meutingat keudeh beu. Ha. Na pakai bajée jas Teungku Yusri. Hana rapat lam kubu. Peue na meeting deh. Nyai droeneuh, mendo, mendo hana pakai lé. Mendo hana pakai. Ha. Nyang bajée-bajée pakai payet hana pakai. Warna putéh tu. Nyan watée nyan meuteumé éh lam rumoh atai kueh lé aneuk miet muda. Kata tuan guru. Bai deungoe pengumuman gampông cit meukara-kara guru. Pengumuman, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, telah berpulang ke rahmatullah hamba Allah, Po Pulan bin Teungku Buleum Nanggroe," peue-peue teuboh. Awak nyoe gulée éh ngon meu'en cit. Aku ruak. Po Pulan ka meuninggai, ma awai that meuda meukiléh. Po peue? Han teuh sapeue. Ngapi dalu. Jih ma awai kuruek teungoh kutanyong bayeue. Jak ju kuruek. Teungoh kuruek, habéh di baterai HP. Meuseupôt. Aku peugah bak kah, seupôt na geudeungoe. Nyang ka habéh baterai, pandai deuh lom. Ka rabah aju. Ha, lagée ureuëng ka han tam geu ureuëng meuneuk ikuh, ikuh neuh baroe ikuh itop cak lam krueng, lam ie. Kuh aju. Poh 6 ka lheueh ureuëng. Dan dang mé meunyoe éh awak nyang dalam, dan dua dalam. Poh 7 trok keuchik, bak galak uruek ka lheueh. Soe kuh uruek? Kamoe bak keuchik dua. Bulat uruek. Nyan kon bulat uruek. Gemon. Hana geuteupeue sapeue deuk. Beungéh keuluwarga. Pak keuchik, kamoe kuh bunoe beungoh, oh, bunoe suboh. Lam seupôt, pakai HP. Terus, habéh baterai. Meubulat keujadian, hanjeuet meunoe, uruek, angkon-angkon. Pak keuchik, droeneuh bék emosi. Nyoe walaupun bulat, ukuran paih. Diameternya itu cukup. Nyoe meunyoe tangieng, Nan teudong, simeter 90. Sedangkan gobnyan simeter 70. 10 tahun leubeh, hana mampu. Keu bèk geuh nyoe, ka hana masalah bak jih, kamoe ukur laén nyoe, tapi dua kali lipat bayeue. Boh ka jeuet nyan, ka, ka, ka. Teunang, teunang. Bak tadoh lom, keupeue cit that. Mutmain. Geucok manyét geupeumanoe, lé peumanoe beusôk bajèe lam kapak geuseumayang. Yang cukup naif ingin kita sampaikan adalah, nyoe keuh uroe nyoe Teungku meutuah seumayang lé gob, droe hantom taseumayang. Nyoe keuh nyoe lôn keuneuk peuingat bak geutanyoe mandum. Bèk sampai sigoe sagai seumayang. Watèe seumayang lé gob droe hana taseumayang. Uroe nyan na sigoe, sabab na kaôi karab maté teuh, geumeukaôi lé ma teuh. Ya Allah, beupuléh aneuk lôn, seumayang sunat dua rakaat di Masjid Baiturrahman Banda Aceh. Tok dua rakaat, dah hana lé. Nyan mandum keujadian daerah gob. Ureueng chik bak meutuah ayah berbagai. Bèk meunan, udép untuk maté. Mandum geutanyoe akan tawoe bak Allah Subhanahu wa Taala. Ka geupeusôk kafan, bajèe putéh, nyan meunyan meunyeusal. Meuteumé sôk mandum bah. Nyan, baru datang masanya, insaflah diri. Selimut putih pembalut badan, tinggal semua yang dikasihi. Berbaktilah hidup sepanjang zaman. Dan soe jak saweue lé. Uroe nyoe